くことになりました。ありがとうございました。さあ、それでは皆様、大変長らくお待たせいたしました。楽しみにこの日を待ち望んでこられた方もたくさんいらっしゃると思います。まずは早速、ワールドフォトグラフィックカップの CEO ジョセッペ・スコッチ氏をご紹介いたしましょう。Ladies and gentlemen, once again, good afternoon, and please welcome to the stage the CEO of the World Photographic Cup, Giuseppe Scotti. Ladies and gentlemen, good evening. Minasama, konbanwa. Welcome, yokoso, to our 4th World Photographic Cup Awards ceremony. Tonight, you will see the top 10 images in each of the World Photographic Cup 6 categories. All of these images have been judged to be the best of the best in their countries. The top 3 images in each category will receive the bronze, the silver, and the gold medal. So good luck to all of our photographers. The truth is, everyone has already won, because they are here representing their homeland on the international stage. Having an image submitted at this level is without doubt a pinnacle on anyone's career, medalist or not. So be proud of your own. さて、この授賞式ではワールドフォトグラフィックカップの6部門別に上位10位までの写真を皆さんにご覧いただきます。すべての写真は厳選され各国を代表する優れた作品ばかりとなっております。各部門上位3位に入賞した写真にはそれぞれ金、銀、銅メダルが授与されます。どうぞ皆さん楽しみにしていてください。そして何よりもここにお集まりいただきましたフォトグラファーの皆さんは各国を国を代表して、国際的なステージにお越しいただいています。それだけで全ての参加者が勝者であることには間違いありません。これをぜひ忘れないでいただきたいと思います。受賞の有無にかかわらず応募いただいた写真が最終選考まで厳選されたというこの事実がまさに皆さんがキャリアの頂点に立っているということを証明しています。ぜひそのことを誇りに思ってください。The World Photographic Cup brings a significant opportunity to enhance the image and brand of national associations and to build pride and respect for professional photographers worldwide. ワールドフォトグラフィックカップは写真を引き立てまた世界的なブランド力という大きな影響力を全世界に与えることによって世界中にプロのフォトグラファーたちの国に対する誇りとそして尊敬を築き上げていくことを可能にします。Now we realize that there are some here who don't know exactly how the World Photographic Cup works. So let me invite World Photographic Cup advisor David Trust to take a moment to explain the rules of this competition. さて、ここにいらっしゃる皆さんの中で実際にこのワールドフォトグラフィックカップというのがどのように機能しまた進められているのかをご存じない方もいらっしゃるかもしれませんので、ここでワールドフォトグラフィックカップアドバイザーのデイビッド・トラスト氏にバトンタッチしルールについて説明をいただきましょう。Please. Thanks, Giuseppe, and good evening, everybody. はい、どうぞありがとうございます。皆さん、そしてこんばんは。The World Photographic Cup was founded back in 2013 as a cooperative effort between the Federation of European Photographers and Professional Photographers of America, and is now also supported by the United Asian Professional Photographers and the Australian Institute of Professional Photography. でこのワールドフォトグラフィックカップというのは2013年にヨーロッパプロフォト連合そして全米プロ写真家協会の呼びかけによって設立され現在はアジアプロフォト連合そしてオセアニア連合も加わり開催されている写真の世界大会です。Now, unlike any other professional photographic competition, the World Photographic Cup is an Olympic-styled event with national teams competing against other national teams in the spirit of friendship and unity. And each team submits 3 images in each of 6 categories: commercial, illustrative, nature, portrait, reportage, and wedding.
で一般的なプロの写真コンペと大きく違う点はですね、このワールドフォトグラフィックカップはオリンピックスタイルのコンテストとなっておりまして、友好関係、そして結束感のスピリットとともに国別の競合でそれぞれエントリーした写真が選別される仕組みになっております。各国のチームは6部門それぞれにおいて3作品の写真をエントリーします。6つの部門はそれぞれコマーシャル、イラストレーションデジタルアート、ネイチャー、これは風景野生動物を含みます。そしてポートレート、ルポルタージュ、ウェディングの6部門です。A photographer may have more than one image in the competition, but not more than one image in any one category. Now, the World Photographic Cup is really two competitions. The individual photographers on the teams are competing for bronze, silver, and gold medals. And at the same time, each country those photographers represent, for example, Team Japan, is competing for the World Photographic Cup. でこのフォトグラファーはですね、1人につき複数の写真をエントリーすることができますけれども、1つのカテゴリーに複数の写真をエントリーすることはできないんですね。でそしてこの本大会はですね、実際には個人と国別という2種類の異なる競技として開催されてまいります。全世界から参加している個人のフォトグラファーは上位3位に入賞しますと、金銀銅それぞれのメダルを与えられます。同時に各フォトグラファーが所属する国別に優勝順位に応じてポイントが加算されます。例えばチームジャパンというような形で世界各国が競合となり、ワールドフォトグラフィックカップとして競い合っていくわけです。Now this year, 26 teams competed from Asia, Eastern and Western Europe, the Middle East, Oceania, and North America. This year's judging was conducted in December of 2016 by 22 judges from all over the world. Each entering team is entitled to one judge. Those judges go through special training just for the World Photographic Cup. This was a blind judging, which means that judges never met with each other, and at no time were they given the name or the country of the image they were judging. And a very important point, no judge is permitted to score any image from his or her own country. でこの本年度はですね、アジア、東ヨーロッパ、西ヨーロッパ、中東、オセアニア、そして北米各国から合計26チームが参加しております。本年度の審査は実は昨年度2016年12月に世界各国から選出された22人の審査員によって選出されました。審査員は本大会のためだけに特別な訓練を経て選出されたメンバーで構成されておりまして、ブラインドジャッジ方式を採用しております。つまり各審査員はお互いに顔を合わすことなく、さらには審査対象となる写真の情報についてもフォトグラファーの名前やエントリーした国などは一切開示されない状態で審査が行われます。さらに最も重要なポイントといたしましては、審査員が所属する自分の国からエントリーした写真については審査をする権利を与えられておりません。Now, each image in the competition that you're about to see was scored by our judges in 4 areas: impact, vision, technical excellence, and composition. In addition to the individual medals, points are given out to each country: 10 for first place, 9 for second place, 8 for third place, 7 for fourth place, and so on. So any image in the top 10 contributes to points to their team's total. そしてエントリーされた各写真は4つの、次に申し上げる4つの審査基準をもとに審査が進められます。つまりインパクト、ビジョン、技術、そして構図、これら4つをトータルで総合評価されていきます。また個人におけるポイント獲得は国別ポイントとしても総合的に加算されます。1位には10ポイント、2位は9ポイント、3位8ポイント、4位7ポイントといった具合ですね。そしてトップ10にランクインした写真は全て国別のトータルポイントとしてもチーム加算がされます。Which means, of course, that every top 10 finish is crucial to their teams winning the World Photographic Cup, which, as you can see, is quite impressive. つまり全てにトップ10入りを果たした個人、チームはですね、ワールドフォトグラフィックカップの勝者の命運を左右することにもなるわけですね。で、なかなかこれはその結果というのは目を見張るものがあるということがお分かりいただけるのではないでしょうか。So those are the rules for the competition, and enjoy the show. And back to Giuseppe.
はい、以上がルールとなっております。それではジュセッペさんにバトンタッチをしましょう。これからの授賞式どうぞ楽しんでいってください。 Thanks, David. The governing committee has been created to conduct the ongoing affairs of the competition. The World Photographic Cup Governing Committee now represents 4 continents. And it's a really global organization. No one else can claim in the professional photographic field. Let me take a moment and introduce to you the World Photographic Cup Governing Committee. はい、それではこの競技を指揮し運営するための組織委員会が世界4大陸から集結して組織されております。当大会の組織委員会は世界4大陸を代表しておりまして、このような世界的な組織運営というのはプロフェッショナルの写真業界においては本当に唯一無二の存在となっております。ではここでワールドフォトグラフィックカップの組織委員会メンバーご紹介してまいりましょう。 Bert Benke from the United States. 米国バート・バンクさん。 Jean-Félix Bernatel from France. Unfortunately, Jean-Félix is not able to be with us tonight. フランスよりジャン・フェリックス・バーナテルさん、本日はご欠席となっております。 Jørgen Brandt from Denmark. Don Dixon, also from the United States. Kylie Lyons from Australia. Don McGregor from Canada. Then Nigard Larsen, also from Denmark. And last but not least, Noboru Kamoto from Japan. Ladies and gentlemen, your WPC Governing Committee. どうぞ、はい、会場の皆様、どうぞ組織委員会メンバーに大きな拍手をお送りください。よろしくお願いします。 I ask Noboru to stay because we have a very important task to do. I'm also very happy to mention our 5 proud sponsors and commercial partners. Through their sponsorship, Koilab, Chromalax, Okuhin, PhotoCreate and Comet have demonstrated their belief in the World Photographic Cup and in photographers worldwide. I'd like to invite them to join us on stage to receive a special thanks for the World Photographic Cup. Receiving the certificates of appreciation are はい、続いて当大会にて多大なるご協力をいただいておりますスポンサー様5社並びに協賛パートナー様ご紹介させていただきます。コイラボ様、クロマラックス様、オクシン様、フォトクリエイト様、そしてコメト様5社が当大会また世界中のフォトグラファーたちに価値を見出しスポンサー様としてご協力をいただいております。本大会を代表して5名の皆様をステージにお招きし感謝状を授与させていただきます。 Pedro Reigoto from Koilab. コイラボ様からペドロ・レイゴト様。 Eric Bigman from Chromalux. クロマラックスからエリック・クロマラックス様。 Hiroya Mamoto from Okshin Corporation. 株式会社北進からマモト・ヒロヤ様。 Tomotaka Osawa from PhotoCreate Company Limited. 株式会社フォトクリエイトからは大沢智隆様。 And Satoru Honda from Comet Corporation. コメット株式会社から本田悟様。 In addition to our 5 major sponsors, we would like to express our appreciation and gratitude to 8 special domestic sponsors who have worked with our host association to make this event possible. Please welcome to the stage Mr. Michiharu Kono from Fujifilm Imaging System Company Limited. そして主要スポンサー様5社に加えまして日本国内から8社の企業の皆様からもスポンサー頂戴しております。日本大会組織委員会とともに当大会開催に向けて本当に多大なるご協力いただきました。ご紹介させていただきましょう。富士フィルムイメージングシステムズ株式会社の河野道春様。 Mr. Shinji Mori from Nikon Imaging Japan Incorporation. 株式会社ニコンイメージングジャパンの森真二様。 Mr. Hidefumi Takahashi from Canon Marketing Japan Corporation.
キャノンマーケティングジャパン株式会社の高橋秀文様、 Mr. Kazuo Suganuma from Ricoh Japan Corporation, リコージャパン株式会社の菅沼和夫様、 Mr. Toshihiro Hirabayashi from Epson Sales Japan Corporation, エプソン販売株式会社の平林俊弘様、 Mr. Shusaku Matsumoto from Daikoro Company Limited, 株式会社大五郎より松本修作様、 Mr. Reiko Kambara from Kambara Company Limited, 株式会社カンバラのカンバラ玲子 and 様、 Mr. Satoshi Eguchi from Japan Photo Studio Equipment. そして日本営業写真機材協会の江口聡様、ありがとうございます。 Please join in thanking all our Photographic App sponsors. どうぞ皆様、スポンサー各社の皆様に盛大な拍手をよろしくお願いいたします。 Thank you very much. 皆様ありがとうございます。 I ask Noboru to stay on the stage because I would like to invite now Mr. Keisuke Hori, the president of the Professional Photographers of Japan, to join us on the stage. それではここで一般社団法人日本写真文化協会会長堀圭介様にご登壇をお願いいたします。 Hosting the World Photographic Cup is a big responsibility that takes many hours of preparation on the part of the host country. In the past, our Cup Award ceremony has been held in the United States, France, and Portugal. Yokohama will go down in history as our fourth host. ワールドフォトグラフィックカップ主催国として大会を主催、そして運営していくためには莫大な時間をかけて準備をし、その責務を全うしていかねばなりません。過去のホスト国にはアメリカ、フランス、ポルトガルがあり、ここ日本、横浜での開催は当大会4番目のホスト国として歴史に刻まれていくことになります。 It's a great pleasure and deep gratitude that we present a certificate of appreciation to Mr. Hori and all the members of PPJ for their tireless help and preparations in making this event possible and for creating such a warm and pleasant atmosphere for everyone who has traveled here to attend this ceremony. Thank you so much. そしてホスト国として堀様、そして日本写真文化協会の皆様が本日の開催に向けて尽力を捧げ、このような素晴らしい、そして和やかな雰囲気を演出し、この授賞式に参加するために来日された多くの方々が居心地よく過ごせるよう多くの準備と労力を費やしてくださったことに深い感謝を捧げ、ここに感謝状を授与させていただきます。本当にありがとうございます。 Mr. Hori to say a few words to make his comment. はい、それでは堀様、一言ご挨拶の方よろしくお願いいたします。感謝状どうもありがとうございました。この大会を迎えるにあたって、我々日本写真文化協会、それから日本写真館協会、それから PAJ、ポートレートアカデミーオブジャパン、それから PGC、パイオニアグリーンサークル、そして多くのですね、メーカーさん、そして商社さん、この皆さんの結集によってこの1年やってまいりました。そしてこの大会がとうとう実現しました。皆さんの協力なくして、この大会できなかったと思います。心より御礼申し上げます。どうもありがとうございます。I'd like to extend the deepest and sincere gratitude for numerous support dedicated to bring this special day possible by people from Photo Studio, Professional Photographers of Japan, Association of Professional Photographers of Japan, and Portrait Academy of Japan, and Pioneer Green Circle, and of course all the sponsors. Thank you very much
そして海外から今日お越しいただいた皆さん、日本はいかがでしょうか。これからみんなで大会を盛り上げて楽しい時間を過ごしたいと思います。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。Thank you. And to those who have traveled and come to Japan for the special moment, how do you like Japan? And I hope I welcome all of you, and I hope everyone will have a wonderful and memorable moment with us tonight. Thank you very much. So this is what we have waited for all year. It is time to announce the 2017 World Photography Cup winners. For your information, we will show all of the top 10 finalist images in each category, including bronze, silver, and gold medal winners. But before we announce their names and call their creators or representatives onto the stage, I really need to emphasize the fact that there was barely a 4, maybe 5-point spread between first and 10th place in each and any category. Walking on stage, whether your image was 10th place or first place, means you are a winner. It means your image is truly remarkable, having been judged by 22 experts from 22 nations around the globe. So all of you here tonight are truly amazing. はい、さあそれでは早速待ちに待った瞬間がやってまいりました。2017年ワールドフォトグラフィックカップ受賞者を発表してまいりましょう。これから皆さんにはトップ10に入選したファイナリストたちの作品を金銀銅受賞作品を含めてご覧いただきます。受賞作品の紹介並びに受賞者または代表者をステージにお呼びする前に皆さんに強調してお知らせしたいのは、トップ10のファイナリストたちは非常に接戦でですね、実は今回10位と1位の差というのはごく僅差ポイントでいうと 4.5 から5ポイント程度の僅差であった、非常に接戦だったんですね。でスクリーン上にご自身の作品が映し出されましたら、ステージの方にお越しいただく準備をされてください。トップ10に入賞した作品はどれも本当に素晴らしく高得点で、これは世界中25カ国から選出されたプロ中のプロたち22人の審査員によって審査され、非常に高レベルな白熱した接戦となりました。これは本当に素晴らしいことだと思います。So our first category of the evening will be the commercial category. I'd like to ask Bent Nygaard Larsen, member of the World Cup Governing Committee, to join me on stage to help present the awards. はい、それでは最初にコマーシャル部門から始めてまいりましょう。当大会組織委員会のメンバーの一人、ベント・ニガード・ラーセン氏に表彰をお願いいたします。Time to see images. The top 10 commercial images and their creator are 10th place, Ricardo Urros, Mexico. Will be represented by Marian Plate as team captain. 9th place, Diogo Freitas from Portugal. Will be represented by the President Rui Teixeira. Luis Oliver Fabrega of Spain finishes in 8th place. Will be represented by Sergei Bogachev. 7th place is Carlos Errejón, Mexico. And in 6th place from Austria is Lupis Puma, represented by Ana Cadela. Police Tiger from Germany finishes in 5th place. Will be represented by Jochen Brandt. And in a very strong 4th place is Barbara Reitz-Sameter from United States, represented by Rob Bean, President-elect of TVA. We'd like
like to invite all our finalists or their representatives to stay on stage. Remember, by finishing in the top 10, each of these amazing photographers have already contributed to the point total from their national teams. And now, it's time to announce our medalists. The bronze medal in the commercial category goes to Michelle True from United States. コマーシャル部門銀メダルはアメリカミッシェル・トロール。Silver medal in the commercial category goes to Amber Griffin, New Zealand. コマーシャル部門銀メダルはニュージーランドからアンバー・グリフィン。And the World Photographic Cup gold medalist in the commercial category, our first gold medal of the evening goes to Dusan Olovej, Slovakia. ワールドプロレスコマーシャル部門見事金メダルに輝きますスロバキア、13ホーレイ、おめでとうございます。So with the gold medal, Slovakia, which won third in last year's team competition, is off to a very strong start. Ladies and gentlemen, please join us in congratulating once again our 2017 World Photographic Cup commercial category finalists and medal winners. はい、金メダルを獲得したスロバキアは昨年度は国別総合で3位に入賞しており、今年も好調な出だしとなりました。10位から1位まで入賞した皆様おめでとうございます。Okay, let's turn now to the illustrative and digital art category. I'd like to ask Bert Benke, member of the World Photographic Cup Governing Committee, to join me on stage to help present the awards. さあ、それでは続いてイラストレーションデジタルアート部門に移ってまいりましょう。組織委員会メンバーのバート・バンキ氏に表彰をお願いいたします。それでは発表してまいります。The top images and their creators are: in 10th place, Stanislav Rico, Slovakia, represented by Dusan Olovej. Ninth place, Diamantino Jesus, Portugal. In 8th place, Felix Alejandro Hernández Rodríguez, Mexico. Seventh place, Chairman Hayer, Australia, represented by Kylie Lyon, President of the Association. And in 6th place, from the host country, Japan, Kazutsushi Kawakami. Fifth in the illustrative category goes to Jose Manuel Ortega of Spain. And in 4th, just
out of the medal is Lee Howell from United Kingdom. We'd like to invite all of our finalists or their representatives to stay with us. Remember, all of those photographers have now added points to their team totals. はい、そしてここでですね、素晴らしい成績で個人入賞したフォトグラファーたちの順位に基づくポイントというのは、国別順位を決定するポイントにも反映されていきます。And now, our medal winners. The bronze medal in the illustrative and digital art category goes to José Almeida, Portugal. Accepting the medal is Portugal team captain Rui Teixeira. イラストレーションデザイン部門銀メダルはホセ・アルメイダさんです。And now our silver medalist in the illustrative and digital art category, Uli Steiger, Germany. Accepting the medal on behalf of Germany is Bendiger Larsen, member of the FED. 銀メダルはドイツのウリー・ステイガーさんです。And the World Photographic Cup gold medal in the illustrative and digital art category, Antti Karppinen, Finland. イラストレーションデザイン部門金メダルを獲得したのはフィンランドのアンティ・カーベネンさんです。おめでとうございます。Ladies and gentlemen, our 2017 World Photographic Cup finalists and medal winners in the illustrative and digital art category. どうぞ皆様もう一度大きな拍手をお願いいたします。Okay, let's move on to the nature category, which is comprised of landscape and wildlife images. I'd like to ask Kylie Lyons, member of the WPC Governing Committee, to join me on stage to help present the awards. はい、それでは続いてネイチャー部門です。この部門は風景写真と野生動物写真から構成されております。組織委員会メンバーのカエル・ライオンさんに、表彰のお手伝いをお願いいたします。Finishing in 10th place, Liette Gilbert of Canada. Ninth place, Daniel Rodriguez, Portugal. Eighth place in the nature category goes to Shoren Zbiland, Norway. In seventh place, Xie Dakai, China. Sixth place, another from Portugal, is Carlos Resende. Finishing in fifth place is Sergei Getyerev, Russia, who will be represented by the team captain Ksenia Lebed. And in fourth place, just out of the medals, Liu Yu from the United States, being represented by Rob Kim. So stay on the stage. And now the 2017 medalists.
The bronze medal in the nature category goes to Anne Coppens of Belgium. Accepting the award for Belgium is Anna Kaleva, the CEO of the Federation of European Photographers. 銅メダルはベルギーアン・コペスさんです。The silver medal in the nature category goes to Andreas Andersson of Norway. And accepting the medal on behalf is Søren Wieland. 銀メダルの上アンデラス・カルビガンダソさんに贈られます。And the World Photographic Cup gold medalist in the nature category is Pepe Sojo of Mexico. ネイチャー部門金メダル受賞者はメキシコのペペ・ソーホさんです。おめでとうございます。Ladies and gentlemen, your 2017 World Photographic Cup finalists and medal winners in the nature category. どうぞ皆さんもう一度メダリスト、そしてファイナリストたちに大きな拍手をお願いいたします。Okay, we are halfway there. As you know, the points are being accumulated by the teams, and in a few minutes we'll have our 2017 World Photographic Cup winner. Who will it be? さて、カテゴリーの6つのうち半分が終わりました。ここで折り返し地点となります。繰り返しますが、個人での獲得ポイントというのはそれぞれチームとして国別のポイントにも加算されていきます。そしてそれが国別のトータルの総合優勝者を決定するわけです。誰が今年はどの国が勝者となるんでしょうか。We still have 3 categories to go. So first, let's look at the top images for the portrait category. Joining us on the stage to help present the awards is WPC Governing Committee member Noboru Okamoto. In this category, there is no 10th place finalist because there is a two-way tie for 9th place. はい、それでは、後半3部門進んでまいりますが、まずはポートレート部門からとなります。組織委員会の岡本昇さんに表彰をお手伝いお願いいたします。そしてこの部門ではですね、10位はなくて、タイ同点が2人いるため9位からスタートいたします。The first of our 2 9th place finishers in the portrait category is Martina Nemčeková from Slovakia. Will be represented by Isan Norway. Also finishing in 9th place, Björn Tor Stokke of Norway will be represented by Jens Eldøy. In 8th place, Min Jiang of China. Fernando Branquillo, Portugal, finishes in 7th place. And in 6th place, Lorraine Del Vecchio from United States. Fifth place is Dmitry Agayev, Russia, represented by Senya Lebed. And finishing very strong in 4th place is André Brito from Portugal. And now,
our medalists. The bronze medal in the portrait category goes to Nikki Harrison, Canada. ポートレカテゴリーの銅メダル、ニッキー・ハリソンです。 Accepting the medal will be Liette Gilbert, member of Team Canada. Silver medal in the portrait category goes to Christopher Ian, Australia. ポートレート部門銀メダル、オーストラリアのクリストファー・イアンさんです。 Accepting the medal will be Kylie Lyons, member of WPC governing committee from Australia. And the World Photographic Cup gold medalist in the portrait category is Yelena Malisheva of Russia. Accepting the medal is Ksenia Lebev, the captain of Team Russia. ポートレート部門栄える金メダルを獲得したのはロシアのエレナ・マリコバさんです。 So, ladies and gentlemen, hearty congratulations to our 2017 finalists and medal winners in the portrait category. どうぞメダリスト、そしてファイナリストの皆さんにもう一度大きな拍手をお願いいたします。本当におめでとうございます。 Our next category in the World Photographic Cup competition is reportage or photojournalism. I'd like to ask Don Dixon, member of the World Photographic Cup governing committee, to join me on stage to present the awards. 続いてはレポルタージュ部門に移ってまいります。組織委員会メンバードン・ディクソンさんに表彰をお願いいたしましょう。 The top images in the reportage category are, and again we start with a two-way tie for the 9th place. はい、でこのレポルタージュ部門もですね、9位が同じポイントで2名いらっしゃいますので、10位を飛ばして9位から始めたいと思います。 Peter Svoboda, Slovakia, represented by Dusan Holloway. And tied for the 9th place, Laura Gabriela Olmedo Masip of Mexico. In 8th place, from France, Léa Torrieri. And in 7th place, also from France, Dario Caruso. Great job, France. Unfortunately, the representative of France had a problem with the flight connection, so he cannot be with us tonight. はい、実はですね、フランスはちょっと飛行機の遅延の関係で今回残念ながら欠席ということになっております。しかしおめでとうございます。 We'll jump to another two-way tie for 5th place between Milos Fitch of the Czech Republic, represented by Audrey Duba. And tied for the 5th place in the reportage category is Nelly Ariza, Spain. Fourth place, just outside the medals, Max Posse, Austria, represented by Agareva. And now, our medalist, the bronze medal in the reportage category goes to from Czech Republic and Audrey Kubak.
The silver medal in the reportage category goes to Vincenzo Tessarin of Italy. And the World Photographic Cup gold medalist in the reportage category goes to Louis Seng, Singapore. Accepting the medal on behalf of Singapore is George Lee, President of the Singapore Photography Association. Ladies and gentlemen, please join us in congratulating our 2017 World Photographic Cup reportage finalists and medal winners. どうぞ皆さん、ファイナリスト、メダリストの皆さんにも大きな拍手をお願いいたします。そしてですね、都合により本日ご欠席となっているファイナリスト、メダル獲得者に関しては第2チーム代表の方がメダルを受け取っているということになっております。ご了承ください。That brings us to our final category of the evening, which is weddings. Joining me on stage to present the award is WPC Governing Committee Don McGregor. それではいよいよ最後の部門、ウェディング部門の受賞者発表です。組織委員会メンバードン・マクレガーさんに表彰をお手伝いお願いいたします。Remember, team points have been accumulated in each category, so in just a moment we know the winner of the 2017 World Photographic Cup. But first, the top images in the wedding category. Finishing in 10th place, Raymond Pang, Singapore. 2 in a row for Singapore. Come on stage, there is representative Mr. George Lee. 9th place, Shinichi Shimomiya, Japan. 8th place, Igor Bulgak, Russia. 7th place, Miguel Matos, Portugal. And finishing in 6th place, Carlos Felipe Ortiz Morel, Spain. In 5th place, William Lambile from France. And in a strong 4th place, just out of the medals, Xinyan Wan from China. And now, for the final individual medals for this evening. The bronze medal in the wedding category goes to Therese Samuelsen, Norway. The silver medal in the wedding category goes to Andreas Zopp from Austria. Accept the medal, Anna Kaleva, CEO of the Federation of European Photographers. And the World Photographic Cup gold medalist in the wedding category goes to Howell, United Kingdom.
So, ladies and gentlemen, please join with us in congratulating our 2017 World Photography Cup wedding category finalists and medal winners. ちょうどウェディング部門ファイナリスト、メダリストの皆さんにもう一度大きな拍手をお願いいたします。Congratulations to all of our World Photography Cup medalists and finalists, and to all of the countries and their team members. Which brings us to some very important final business. It's now time to present the 2017 World Photography Cup. And I'd like to invite World Photography Cup Governing Committee member Jürgen Brandt to the stage to present the awards. さあ、ワールドフォトグラフィックカップ受賞された皆さん、ファイナリストの皆さん、本当におめでとう、そして3カ国すべてのチームメンバーの皆さん、本当におめでとうございます。それではいよいよワールドフォトグラフィックカップ2017国別の順位発表の時間です。表彰は組織委員会メンバーヨーゲン・ブラントさんにお願いいたします。 You might be interested to know that there are actually two cups. One is given each year to the winning team as a permanent award. The big cup, on which the names of the winners from each year are engraved, is kept for 1 year by the defending champion. さてその前にですね、実は優勝カップというのが2つございまして、これはですね、その年の優勝者に贈られるものが1つですね。これは優勝チームがずっと持ち続けることがある栄誉あるカップとなっています。そしてもう1つのビッグカップと呼ばれているこちらはですね、歴代の優勝者の名前が刻印されることになっておりまして、今年の優勝者にも刻印がされます。そして来年開催までの1年間ディフェンディングチャンピオンとして保管して、次の年の優勝者に手渡されるということになっています。 As we mentioned at the beginning, every top 10 finish adds points to the team total. So let's take a look at our top team totals by points. はい、ですから、先ほどねご説明した通り、順位に入賞したポイントは国別のチームポイントとしても加算されていきます。それでは早速ポイント別に国別入賞を発表してまいりましょう。 We have a tie for the 10th place in the team competition. We will announce each of those teams. The first of our 10th place finishers in the 2017 World Photographic Cup team competition is China. 順位が同点で2カ国が入 China 賞 finishes the competition with 3 top 10 images for a total of 14 points. And we'd like to invite to the stage Yang Tai-chang, chairman of the China Portrait Photography Society, to receive their certificate. はい、同点で2カ国入選した最初の1カ国は中国です。中国は3つの作品が10位以内に入選し14ポイント獲得しております。中国ポートレート写真協会のチェアマンヤンタイチャンさん、どうぞステージにお越しください。 And tied with China for 10th place, also with 14 points, is Slovakia. Slovakia was one of our top 3 finalists last year. This year, they finished the competition with 4 top images, including 1 gold medal in the commercial category. We'd like to invite on the stage Dusan Olove, representing Team Slovakia. You receive his certificate. 中国とタイで10位に入賞したのは同じく14ポイント獲得したスロバキアです。スロバキアは昨年度実は3位に入賞をいたしまして、今年は10位入賞作品が4作品、そのうち1つはコマーシャル部門で金メダルを受賞しております。スロバキアチームを代表してジーサン・ホロゲイさん、お願いいたします。 So congratulations to our 10th place finishers, Team China and Team Slovakia. 10位に輝いた中国チーム、スロバキアチーム、おめでとうございます。拍手をお願いいたします。 And finishing the competition in a very impressive 9th place with 15 points is Germany. Team Germany entered the competition with 2 top 10 images, including a silver medal in the illustrative category. We'd
like to invite Bent Nigar Larsson of the Federation of European Photographers to the stage to receive the certificate on behalf of Team Germany. はい、見事9位に入賞したのは15ポイント獲得したドイツです。ドイツチームは6部門中2作品がファイナル10に入選し、イラストレーションデジタルアート部門では銀メダルを受賞しております。So congratulations Germany. So ドイツの皆さんおめでとうございます。that brings us to the 8th place in our team competition. Finishing this year with a total of 17 points is United Kingdom. United Kingdom. We had a very strong finish with 2 top images. However, one of those images was a gold medal in the wedding category. And he received it on behalf of the team. Lee Howard, gold medalist from Team UK. 続いてこの第8位はトータル17ポイントでユナイテッドキングダムが受賞いたしました。非常に印象的な写真がファイナルに残りポイント獲得につながっていました。ウェディング部門では金メダルに輝いています。ゴールドメダリストリー・ハーウェルさんにステージへお越しいただきました。So congratulations UK. 第8位に輝いたユナイテッドキングダムおめでとうございます。This year we have no 7th place because we have again a 2-way tie for the 6th place, ending the sheer event with a total of 19.5 points is Team Spain. 7位はですね、同点が2チームあるため2チーム6位という形の発表になります。最初のチームは 19.5 ポイント獲得、スペインです。 Spain had 4 top 10 images in this year's competition, and receiving the certificate for Team Spain is Sergei Bogaitsev, member of the Spanish Association. 4作品がファイナル作品として選ばれました。スペイン協会のメンバー、セルゲイ・オガイゼフさんです。We say we have a tie, and tied with Spain for 6th place, of course with 19.5 points, is Mexico. Team Mexico finished the competition with 5 top 10 images, including 1 gold medal in the nature category. Please welcome on the stage Marianne Bliss-Blake, representing Team Mexico. はい、スペインと同点 19.5 ポイント獲得で6位に入賞したのがメキシコです。メキシコチームはネイチャー部門で金賞を含め5作品がファイナリストに選ばれました。チームメキシコを代表してマリアン・ブリス・ブレイクさんにお越しいただきました。So congratulations to our 2 6th place teams, Spain and Mexico. 総合6位に輝いたスペインとメキシコの皆さんに大きな拍手をお願いいたします。We are halfway there. Now, for top 5 teams in the World Photographic Cup team competition. 5th place, with a total of 21 points, is Austria. Austria finished the competition with a total of 3 top 10 finishes, 1 silver medal in the wedding category. And remember, it is not just the number of images in the top 10, but also how they are in the top 10. Joining in the stage to receive the certificates is Anna Kaleva. はい、で3作品がまず10位から6位までの発表が終了して、まず総合5位ですね、21ポイントで獲得したのはオーストリアです。3作品がファイナリストに選出され、ウェディングカテゴリーでは銀メダルを受賞いたしました。チームとして総合ポイントを獲得するにはファイナリストに選出された作品が多ければいいということではなくですね、10位までのファイナリストの中でどれだけ高得点、高順位に入選できたかというところがチーム勝利の左右を大きく分けております。So please, congratulations to our 5th place team, Austria. 5位に入賞したオーストリア、大きな拍手をお願いいたします。おめでとうございます。We come close to the podium, to the 4th place, 21.5, Norway.
Team Norway finished the competition with 4 top 10 images, including 2 medals. A bronze medal in wedding category and a silver medal in the nature category. Joining us on the stage to receive the certificates for Team Norway is Truls Lotvedt, the President of Professional Norwegian Photographers. 第4位は合計 21.5 ポイントでノルウェーが入選いたしました。ノルウェーは4作品がファイナリストに入選。ウェディング部門で銅メダル、ネイチャー部門で銀メダルを獲得し、高得点につながりました。So congratulations to our fourth place team in the 2017 World Photographic Cup Team Competition, Norway. Good job, Norway. 第4位ノルウェー、大きな拍手をお願いいたします。おめでとうございます。And it is now time to announce the teams on the podium. Finishing in 3rd place with a total of 25 points is Russia, Team Russia. There. 何も見なかったということでお願いします。いろいろ輝かしい第3位を獲得したのがロシアが2年目の入賞を果たしました。Team Russia finished with 4 top 10 images, including a gold medal in the portrait category. This is Russia's 2nd straight year finishing in the top 3 teams. Last year they placed 2nd in the team competition. And welcome to the stage Ksenia Lebed, captain of Team Russia. はい、ロシアですね、2年目の入賞となるわけですが、ファイナリストとして4作品が選ばれまして、ポートレート部門では金メダルを受賞、2年連続での3位以内受賞となり、昨年度は2位でした。ロシアチームのキャプテンセニアさんをステージにお呼びしております。So congratulations to our 3rd place team, Team Russia. 総合優勝3位に輝いたロシアチームに大きな拍手をお願いいたします。おめでとうございます。So by now, you are all doing the mathematics in your head, finishing in 2nd place in the team competition with 27 points. United States. Team USA finished the competition with 4 top 10 images, including a bronze medal in the commercial category. Please welcome on the stage the President-elect of Professional Photographers of America, Rob Bean. はい、そして27ポイントを獲得して2位の表彰台に上がることになったのはアメリカです。ファイナリストに4作品が選ばれ、コマーシャル部門では銅メダルを受賞いたしました。アメリカプロ写真家協会の次期代表ロブ・ウェブさんにステージにお越しいただきました。So congratulations to our 2nd place team, Team USA. 見事に2位入賞おめでとうございます。アメリカチームに拍手をお願いいたします。おめでとうございます。Okay, so now there is one only last thing to do. If you have been doing the mathematics, then you already know the winner. If not, we're about to show you. Either way, this is an exciting moment for professional photography around the world. はい、さあ皆さん、いよいよ最後の一つ発表です。ファイナリスト入賞で計算をしてきた方はもう頭の中で、どの国が優勝というのはお分かりかもしれませんね。いずれにしてもですね、世界中のフォトグラファー、プロ写真業界において最もワクワクドキドキする瞬間であることに間違いはありません。The winner of 2017 World Photographic Cup with a total of 34 points. An amazing 8 top 10 finishes, including a bronze medal in the illustrative category for the 2nd year in a row is Portugal! Please welcome Luis Teixeira, captain of Team Portugal, to receive the 2017 World Photographic Cup. はい、おめでとうございます。
います。So, ladies and gentlemen, your top 3 teams in 2017 World Photographic Cup: Russia, United States, and this year winner, Portugal. Congratulations to all of tonight's World Photographic Cup medalists and finalists. おめでとうございます。2017年ワールドフォトグラフィックカップ総合優勝3位ロシア、2位アメリカ、そして1位ポルトガル、皆さん本当におめでとうございました。もう一度大きな大きな盛大な拍手をお願いいたします。Another special thank to our sponsor for their support, and we can announce that we'll see you next year in beautiful Australia. はい、また最後にこの場をお借りいたしまして、多くのご支援を賜りましたスポンサー各社の皆様に改めてお礼を申し上げるとともに、この会場にいらした皆様には来年の開催国オーストラリアでお会いできることを楽しみにしております。Ladies and gentlemen, we do have one more thing that we like to do. We would like to take a photograph to commemorate the World Photographic Cup in Yokohama, Japan. So we invite everyone to come toward the stage to participate in that after the photo taken to the teams. はい、でこの後ですね、皆様で集合写真を撮ってまいりたいと思いますので、今この国別チーム優勝の写真撮影が終了次第ですね、ステージの方に皆様お集まりいただきたいと思います。Finalists and sponsors and medalists. はい、今回ですね、10位に入賞したファイナリスト、ファイナリスト、それから組織委員会のメンバー、そしてスポンサー各社の皆様以上のメンバーの皆様はどうぞステージ上の方にお集まりください。繰り返いたします。ファイナリストに入賞したメンバーの皆様、メダリストの皆様、そして組織委員会のメンバー、さらにはスポンサー各社の代表の皆様、全員での集合写真撮影を行います。どうぞステージの方にお集まりください。Sitting in the very first row, please kneel in a little bit. Yeah, thank you very much for your cooperation. Okay, so she's the official photographer. Look at her camera. Ladies and gentlemen, why don't you give us a big, huge smile, please? Smile. One more. One more big smile. Thank you very much. Thank you for your cooperation and congratulations once again. Congratulations to everyone, finalists and medalists. 皆様ありがとうございました。以上をもちまして2017年ワールドフォトグラフィックカップ2017横浜大会授賞式終了とさせていただきます。どなた様もお忘れ物ございませんよう、どうぞお開き口お進みくださいませ。本日はご多忙中の中ご参加いただきまして誠にありがとうございました。Once again, thank you very much for your participation to this wonderful occasion, special moment of the World Photography Cup 2017 here in Yokohama. And we hope you have a joyful and wonderful evening. Have a great night. Thank you very much.